Wih, apa Bim? Marah ya? Pakai tahu. Halo guys, oke jadi untuk kesempatan kali ini kita mau explore sekolah angker yang mungkin udah lama ditinggalkan dan konon ceritanya di sini tuh banyak aura-aura mistis yang mungkin orang normal tuh nggak tahu, nggak bisa lihat. Jadi kita berdua itu bakalan explore aja, jalan-jalan, kita bakalan lihat tempatnya tuh kayak gimana. Bener. Terus apa yang bakalan kita temuin di sini nanti kita bakalan nggak tahu. Kita soalnya cuma berdua. Ini juga udah malam. Kita bukan orang yang pemberani. Kita cuman cari adrenalin aja, cari tantangan aja sih. Iya. Jadi kita bakalan lihat apa yang kita temuin di video kali ini. Oke. Tapi kamu tau nggak? Ini kita tuh baru di depan toh. Rasanya gimana ya? Udah mencekam dulu. Udah mencekam. Udah deg-degan banget sumpah. Iya. Seriusan udah deg-degan banget ini. Ini emang nakutin sih. Tapi ya pastinya bakal seru banget. Oke, jadi kita lihat aja. Oke. Kita mau mulai dari mana dulu? Ini dari sini aja. Dari mana? Dari sini lah. Dari sini? Iya. Gimana? Ini habis hujan loh. Habis hujan nih, Bang. Kira kok becak lah. Emang becak, Cuk. Bim. Hah? Mending sana dulu aja gimana? Ya udah yuk. Yuk. Yang dekat toh? Oh. Oke. Wih, kucing, Cuk. Wakil tau. Oke tahu semua. Sumpah wakil tau. Awak kayaknya pas kamu ngomong kucing itu loh. Nah, pas lompat ya kucingnya tuh. Mati sana. Ini aku takutnya itu kan ada apa ya, ular itu. Ada apa? Ada ular ya, takut ya. Oh, kalau malah takutnya kalau ada yang enggak itu loh. Gelap banget. Mohon. Cek. Senternya dia, senternya apa? Jaraknya tuh. Enggak kena itu, teman. Hah? Tetap enggak kena. Kena. Maju lagi. Bentar. Oke, jadi ini udah emang bener-bener udah gak kepake banget ya. Oh, udah terbengkalai ya? Apa ya? Terbengkalai ini, Bang. Ya, catnya aja udah sampai ini loh apa? Udah Berlumut. Lama banget ini. Lihatin nih, bawahnya nih. Tadi ada paku ya. Wih, apa Bim? Marah ya? Pakai tahu. Sumpah aku itu. Enggak tahu. Kamu tahu? Kayak ngaung tuh. Ini tuh. Tadi ada paku ya. Wih, apa Bim? Marah ya? Pakai. Ini tuh. Tadi ada paku ya. Wih, apa Bim? Marah ya? Pakai tahu. Ini tuh. Tadi ada paku ya. Wih, apa Bim? Marah ya? Pakai tahu. Ini tuh. Tadi ada paku ya. Oke, tadi kita habis dengar suara. Beneran itu jelas banget. Jelas. Tadi nanti kita coba lihat di kamera kedengeran apa enggak. Sumpah aku ketakutan banget nih. Kalau denger buat kalian yang denger, Kalian suara tahu apa itu komen di bawah. Aku Kamu tahu kan? beneran aku masih merinding Di banget. utara sini tuh loh. Ada kuburan tuh. Di sini. Sumpah. Ini kan utara. Anjur ini udah kuburan tuh. Iya. Gimana? Lanjut gak? Kamu dengar suara orang nyinden enggak tuh? Hah? Dengar suara orang nyinden enggak tuh? Enggak. Beneran aku. Oke, jadi waktu kita mau mulai muter lagi, Iya. aku sama Bima dengar suara Semacam radio. tapi Radio Jawa itu loh. tapi suaranya tuh sindenan. Dari rumah situ loh. Jadi dari rumah itu loh, Iya. ada lampu kuning toh. Cuma tempat kayak gini ada rumah kayak gitu, emang kelihatan sepi banget ya, Bim tuh. Tapi itu bener nggak ada orangnya tuh loh. Speed loh. Tapi kan ada iya. suara radio. kayak radio. Itu kayak suara orang radionya tuh orang nyinden Jawa tuh. Jadi emang beneran ngeri banget. Ya mungkin anu apa?
Ya bun gimana ya? Ada orang atau kami kan paling itu ketiduran loh. Oh, jadi dia nggak Jadi tahu. kita nggak usah terlalu basic santai aja. Oh. Explore terus santai aja. Jadi kita Gimana? Lanjut Emang- dong. Lanjut ya. Oh yaudah kita lanjut. Jadi kita bakal muter lagi. Oke. Kita mau kemana lagi abis ini? Sana. Ke sumbernya. Ya apa ada tulisan nama sekolahnya itu loh. Kita kan nggak tahu loh, ini sekolah apa loh. Heeh. Kita mau lihat nama sekolahnya itu apa. Ini Oke. malah kayaknya SD ya. Heeh. Emang SD bego. Keluar ke sana. Nah, itu loh. Tuh, itu di sana tuh ada tulisan. SD Kerapiak 3. Oh, tulisannya SD Kerapiak 3 tapi di kamera nggak kelihatan. Aku mau deket, takut banget Abim. Gak apa-apa ya? Kita ke sana. Iya. Seriusan dulu. Iya gak apa-apa. Ayo. Yaudah yuk. Ya ayo. Kita kemana? Salah dulu. Nah, Hah? Salah dulu. Kita ke sana. Ya kamu arahin dong. Nah. Itu kan ya kosong ya gak ada apa-apa ya. Oh, emang Kosong. sumpah ngeri banget. Dan sebelahnya itu perumahan. Oh, toh? sebelah sana. Apa selatannya? Iya, di sini ada pohon gede banget sumpah. Kaget tau Bim. Mawar. Oh. Oke, Itu kita udah di tengah lapangan toh. kita di tengah lapangan. Jadi kita dengar suara tuh dari Tapi sana. ini tuh. kayaknya lapangnya masih pakai nih. Oh, soalnya Iya, masih pakai kayaknya. tuh tadi kita dengar dari suara sana, Iya, dari sini. dari arah sana. Mau coba lihat tuh. Jadi cek ke bawah nih bang. Oh, Nah, halo. Uki singo. sumpah tapi ngeri ya gambarannya Bim. Udah Wih, pengalaman kaget tau Bim. Apa? Patung tuh loh. Mana? Itu loh. Kanan kirian. Nah, itu loh. Itu di sana ada apa? Ada Kita kelas. dengar tuh satunya tuh dari situ. Ada kelas tuh pojok itu ya. Nah, iya. Ini sumpah gambarannya ngeri banget tapi. Kanan. Nah. Ayo, pelan-pelan. Ini loh, ada patung ini loh. Kaget tau. Kita ke toilet. Kamu berani ke toilet nggak kita? Ini ada masih kursi-kursi banyak loh. Oh, iya. Bisa aja nih jadi gudang nih. Jadi gudang. Gudang apa kan kita nggak tahu toh. Wong ini ada lampunya kok. Oh toh. Oh iya. Cuman kita kan explore-nya kan ini sekolah nggak kepake gitu aja. Oh. Ini emang dulunya Tapi sekolah. mencekam banget ya. Mau tak kasih tau nggak? Apa? Kita dari sini ngeliatin sana malah mending di sini loh. Oh iya. Oh toh. Tapi seriusan ini ngeri banget tuh, Bim. Ayo jalan lagi. Ayo. Ayo. Itu loh suara sindennya tuh loh, nakutin banget ya. Gak apa-apa. Itu mesti radio kok itu. Radio itu kan. Sumpah nakutin banget nih, Bim. Tapi kan kita kan cuma nggak tahu tuh dari mana toh. Kayak ini kelasnya gelap banget nih. Kelasnya gelap banget ya. Kacanya pecah-pecah itu. Gimana, Bim? Kok dengan masak ya diberi. Oh, Masak ya. kenapa lu, Bim? Aku sumpah merinding banget. Mau di bawah mana? Kameranya kamu situ. Ya kamu masukin toh. Gak berani aku. Gak apa-apa. Wah, ngeri banget, Bim. Hmm? Ngeri banget sumpah dalamnya. Sumpah dalamnya ngeri banget ya. Udah lo pakai kamu kan sumpah. Sini ya. Banyak kursi kan? Banyak kursi nih. Oh toh. Dalamnya ngeri ya. Banyak kursi gak kepake ini. Wah, kacanya udah pecah-pecah juga. Masih lagi. Sana. Itu ada apa itu? Apa ya? Itu apa itu? Pohon pisang, Bim. Ayo. Bim. Wih, bajingan. Asal bisa gue. Mau tadi tuh, sumpah. Mau tadi banget. Rambus ya. Sumpah, mau tadi banget. Sumpah. Ribetnya lah. Mau tadi lagi. Aduh. Kita udah explore loh. Nah, tadi kita itu ada bentar. apa ya? Kita yang belum satu, Bim. Apa? Kamar mandinya. Mana tuh? Tadi di sana ada tulisan toilet toh. Iya. Kita berani ke sana enggak? Cuma tulisan itu. Kayaknya yang tadi di sebelah sekolah ada jalan, di sebelah pohon pisang yang lebat banget tuh loh. Masuk. Tapi aku takut banget deh. Oh, rawe. Oke. Nah, Udah. tadi kita udah explore sini tuh kayak semacam ruangan tapi udah agak Kayak kelas Pakai dulu, ruang. kayaknya dulunya kelas. ya mungkin aja loh. Heeh. Juga kayak ada.
Tuh suara lagian, suara. Oh, suara nyindir lagian. Kita tuh nggak tahu itu dari mana semakin. Oh. Aku mau coba deketin tapi takutnya kalau itu orang nanti kita ganggu apa? Nggak enak loh. Oh. Oke, wow. Gimana? Udah. Dan aja ya. Ya udah. Oke, jadi kita tadi habis explore tempat ini. Emang coba tapi nakutin emang. Sekam. Serem, bener-bener serem. Sampai sekarang aja masih ada suara sindennya itu. Cuman kita menemukan suatu hal yang aneh Oh. di sana tadi. Banyak. Yang Sumpah. pertama ada angin kenceng. Pohonnya tuh semua tuh gimana ya? Kayak Bergerak gerak daunnya. Cuman ada Tapi- satu pohon yang nggak bergerak daunnya. Oh. Padahal tuh Itu tadi yang pohon pisang tadi ya. nah itu nggak bergerak loh. Oh, makanya itu. Langsung merinding lah, sumpah. Terus terutama tadi yang kita di sana, Iya. yang kita tadi ada di sana itu ada suara tuh. Ya bener. Kamu denger banget tuh. Denger lah, langsung lari kok. Sampai kameranya sampai jatuh tadi tuh. Iya. Kamu tahu diri tuh, cuma deg-degan banget tau deh. Kalau tadi yang di kelas tadi ada kayak gudang. Sebenarnya itu gimana ya? Emang gudang, tapi nggak tahu itu gudangnya Cuman sekolah. tuh banyak kursi sama meja-meja yang nggak dipakai. Heeh, sampai berdebu, nggak keurus. Sampai-sampai itu ada sarang binatang di dalamnya tadi. Heeh. Emang Ya, tapi emang anu, apa namanya? Balai banget toh. Oh, udah lama sih nggak dipakai. Emang banget nih sumpah. Oh. Nggak keurus kok. Tadi sebenarnya aku mau ke toiletnya, yang tulisan toilet pakai apa cat tadi. Bener. Aku mau ke sana tapi beneran mentalku nggak berani setelah lihat Belum pohon jadi pisang aja tadi. pohon. Heeh. Tapi belum jadi aja. Lihat pohon pisang tadi emang ngeri banget. Soalnya kita cuma berdua ya. Iya. Tapi next time kita bakal explore tempat-tempat lain. Oh, kita bakalan coba Iya. target selanjutnya tuh TK. Tengah mana? TK angker yang dekat rumah kita tadi. Oh iya. Itu Atau mungkin buat kalian yang tahu tempat-tempat yang misteri gitu, yang mistis, banyak mistisnya. bisa komen di bawah, kasih tahu kita atau DM Oh. Instagram kita. Oke, jadi ini apa namanya? Tapi mau gambarannya mau ngeri banget gitu. Lumayan. Sing ngomong. Ya kalau nek mak ya lembungi ngeri goblok kowe. Gambarannya tapi. Iya gambaran. Oke, jadi mungkin cukup sekian dari kita. Makasih buat kalian yang udah nonton video ini. Dan jangan lupa klik tombol like dan subscribe. Oke, we can do impossible to real. See you next time. Bye.